Царна саг венначул тӀехьагӀа чӀоагӀа цӀагӀараш детташ, махӀараш детташ, кхалнах белхар къа долаш дий йоах укх саго. Дера да, къа долаш да. Саг валача, саг баш-баш саг ма вий леш вар. Да ле вай, нана ле, сесаг ле, дезал ле, вайна бехке бола саг дунен чура дӀавода, даим вахамаш хилав саг. Сага велха бокъо енай, гӀайгӀане хила бокъо енай. Ам бакъда мухь бетташ, шийна тӀа барзкъашта каетташ, да, джахӀил заман чухь билха санна цаӀ хьалха велхаш, е цаӀ хьалха елхаш, хьалха велхар фуд аьлча, тхо хьанна дита вагӀар хьо, ай из де, ай фунех де яхаш, цунна цхьацца дохкаш дола куцаш дувцаш, иштта ма варий хьо, вешта ма варий хьо, ай, наха дий, из белхар совдоаккхаргдолаш дола къамаьл а деш, иштта цаӀ хьалха елхаш, вувраш тӀехьа белхар, из геттара хьарам лаьрхӀа хӀама да. Из чӀоагӀа ийрча лаьрхӀа болх ба, из хьарам болх ба, из валлахӀи ший коа саго хьабайта йиш йолаш бац. ТӀаккха шоллагӀдар, валлахӀи, иштта хьалха велхаш саг воацаш, кхалнах шоаш белхаш хул. Из цхьа мухь бетташ, цхьа ийрча, фу де боахкараш аьнна, хьакоаваьнначунна хетаргдолаш белха бокъо яц. Иштта белха бокъо яц. ХӀаьта мухь бетташ воацаш, кхалсаг елха йиш я, маӀа саг велхар эхь дац, ший бехке саг валача, да валача, даь-да валача, нин-нана ялача, нана ялача, цхьа боацаш долаш дола хӀаманцара ший къаьстача, Даьла Элчано ИбрахӀим, Ӏалайхи ссалату вассалам, ИбрахӀим ший воӀ дӀакхалхача бӀаргашта хий даьннад Даьла Элчан. Иштта асхьабаша аьннад, Даьла Элча, иштта велхар да из аьнна. Даьла Элчано аьннад, дог делха аьннад, хӀаьта Даьла раьза воацар вай алац аьнна. ХӀана аьлча, ца велха йиш йолаш вар Даьла Элча. Цхьабола цунна тӀехьа бола овлияаш шоай дезалхо вийча, валача билха бац. МалагӀа ва царех чӀоагӀа йоах вазагӀа, Даьла Элчан велхар гуча ма даьннадий, Даьла Элча ва йоах. ХӀана аьлча, къахетам гучабаккхар, къахетам гучабаккхар Далла денна куц да из йоах, дика куц. Цу овлияа мага дац йоах, Даьла кхелан раьза хилий, къахетам гучабаккхий. Цудухьа цу шиннех шаккхе в гармонии цхьатарра хьаде шийна ца магара, царех цаӀ харжаш цо йоах. То есть Даьла кхелан раьза хилар. А Даьла Элчан Даьла кхелан раьза хила магад визза, Даьла къахетам гучабаккха магад. ХӀана аьлча къахетам Далла чубелла ба из гучабоаккхаргболаш. Из къахетам бецаре вай Далла из гучабаккха кхелла да вай. Вай кхолладоаций. Даьла Элча вазагӀа ва йоах, хӀана цунна шаккхе куц Далла денна долаш да. Ший кхела раьза хилар, ший къахетам гучабаккхар, из Даьла Элчан гучадаккха магад. Цудухьа моллагӀа волча овлияа могаш дац из. Цудухьа ший велхар, вай ма аллара, цхьа боарам болаш кхалсага шортига йилхай аьнна новкъа дац. Ну, цо яхача беса мухь бетташ, каетташ, цхьа маӀа нах болаш а, цхьа хьакхашта ювлаш дий, хьааралелхаш елхар хьарам да. Мухьаммад, ер хаттар дайтача йоах вайга, шин бусалба сага юкъе хатар е зулам оттаргдолаш дола хӀама алар нийса дий? Даьла Элчано, Ӏалайхи ссалату вассалам, бусалба наха юкъера юкъмоттиг тоаяр деза Ӏибадат лаьрхӀад. ХӀана аьлча Къуръан чу: «إنما المؤمنون إخوة فأصلحوا بين أخويكم». Бусалба нах иман дилла мел волаш вола саг вежарий ба шоана, цу юкъера юкъмоттиг тоаеш хилалаш йоах, толхаеш ма хилалаш. «وتعاونوا على البر والتقوى», вӀаший гӀо делаш, шоай гӀулакх тоадергахьа, Далла мутӀахьа хиларгахьа, дикача наькъа тӀа латтаргахьа, иман совдаккхаргахьа, Даьлах кхерар совдаккхаргахьа вӀаший гӀо делаш йоах вай. Юкъера моттиг талхар мел ийрча да аьлча, Пайхамаро цо аьннад: «وفساد ذات البين حالقة», яхаш аьннад. То есть шин бусалба сага юкъе, е шин фусама юкъе, е шин тайпа юкъе башха дац. Юкъера моттиг талхар дий, из хьаликъа я аьннад цо. Из фу яхар да аьннад? Хьаликъа оалаш хиннад цу хана корта боашача хӀамах. ТӀера мос дӀайоаший вай, бритва дӀайоаший. Цу мос хӀамах оалаш хиннад цу заман чухь хьаликъа аьнна. ХӀанз а оал цо Ӏарбаша. Из фу яхар да аьннад, тхо кхетанзар тхо аьннад. Даьла Элчано аьннад, дина беркат дий, дина беркат сагера дӀадоаккхаш, саг хӀалаквеш дола мухӀликат да из аьннад. Цу наьха юкъе царгара динагӀара уж хоадабеш хӀама да из аьннад. Царна юкъера беркат дӀахьош хӀама да из аьннад, шиннена юкъера моттиг талхар. ТӀаккха из иштта ийрча дале, тоадер чӀоагӀа деза хила ма дезий из, дезаций цунна духьал лагӀар. ЦогӀа Даьла Элчано аьннад, шоана дувц аз йоах, أفضل من درجة الصيام والصلاة والصدقة. Оаш суннат марха кхабарал, суннат ламазаш дарал, суннат сагӀаш теларал дезагӀа долаш дар хьех аз шоана йоах. Масала, со даим маьждига чухь суннат ламаз деш воал, даим, масала, Къуръан дешаш воал, даим сагӀа телаш ва, из деш ва. Цар дечул дезагӀа дар аз хьона хьех йоах Даьла Элчано. إصلاح ذات البين. Талха, шинне бусалба сага юкъе талха хӀама дий, из дӀа а даьккха, шоайла хийра ваьнна бусалба саг гарга воалавар, шоайла ийгӀа вагӀаш вар тоавар дий, цу мел долчул дезагӀа да хьона йоах Даьла Элчано. Цу мел долчул дезагӀа из да хьона. ЧӀоагӀа деза ма дий из, деций? ТӀаккха из санна долаш дола, деза долаш дола хӀама дохадеш, Додеш хӀама дий, цо яхар деций, шин сага юкъе фитнат дужаш дола хӀама ала йиш я, даьра йиш яц, хьарам да динга, хьарам да, хьарам хилча совгӀа, цох мел йолаш йола, цох хьахилад мел дола хӀама дий, последствеш я. Цу мел долча хӀамах ер къематдийнахьа кӀал отта везаш ма да. Мишта кӀал отта везаш ва цу мел долча къинах? Масала, цо аьннача хӀамах уж ийгӀа кхаь дийнал совгӀа, бусалба нах ийгӀа багӀар хьарам ма дий, кхаь дийнал совгӀа багӀа ба, бетта совгӀа багӀа, шера совгӀа багӀа, укхаза багӀаций, вӀашка латт укхаза, ва саг кхы меттаре. Цо аьннача деша уж ийгӀа, цогӀа дӀахо дӀа мел дода къа цар шоаш жоп лургда, цар шоаш. Укхунна царна хулаш дола къа хургда. Е чӀоагӀа кхераме хӀама да, Дала лорадолда вай. ЧӀоагӀа гаргало ма йий цо хоадаяр кхы а. Цу шиннена юкъе бусалба гаргало ма йоалий, валлахӀи, вай зоахалашка, тайпа ноанахошка, даьхошка, уццешка вай гаргало деце, вай бусалба воший гаргало ма йоалий вайна юкъе. Из гаргало мел бехке я аьлча, Дала цунна чӀоагӀо йий. Тора аьлар, Ӏа чӀоагӀо яр. Дала чӀоагӀо яьй цунна: хьо тийдар, Ӏа сайх тийдав хьона. Хьо хеттар, Ӏа сайх хеттав, кхоачам бий хьона. Гаргало вайна луча хана, вайна из йоссаеча хана. Из чӀоагӀо яь Дала, тӀаккха гаргало тедар ма хулий цу юкъе. Ер бахьан долаш укхо ши бусалба саг эгӀаву, Дала лорадолда вай бусалба наха юкъе. Кхы меттел, бакъдолаш хӀама, бакъдолаш дола хӀама. Аз аьлча, уж ши бусалба саг эгӀаргволаш дале, иштта ала йиш яц из. Кхыча беса ала деза аз. Е кхыча хана ала деза аз. Кхыча метте ала деза аз. ФуннагӀа де деза Ӏа, хьа аз аланза даргдоацаш из дале, аланза даргдоацаш из дале. Уж аз аьлча эгӀаргбале, е хьоцара эгӀаргбале, башха дац, хийра даргдале, цхьа никъ лаха беза Ӏа. Из ала а, юкъера моттиг ца талхийта. Цудухьа аьннад, е вай пайхамара лара лоаттаде байта вай устазаша, цар аьннад, сох шийх вац, мажлисе хьа а вена, бакъдар ала воалл со яхаш, цу мажлисе бохам боахаш, шин сага юкъе моттиг толхаеш, е шийцара кхычунцара дале, е цига вахача шиннена юкъе дале, из болх лелабеш вола саг шийгара вац аьннад. ЧӀоагӀа ийрча дош, из долга хьахайташ, из ийрча болх болга хьахайташ хӀама да из. Дала лорадолда вай цох. Мухьаммад, тхьовра харцо хьоаяь йолаш хӀанз из мо моттиг хьаэттача тӀа, цу метте из чоалхане гӀулакх ца оттийта, харцо ювца бакъолаш йий тӀаккха? Цхьацца моттиге я вайна аьнна доацар ала бакъолаш. Из хинна даьнна хӀама хиларий, хӀанз эгӀа ваха ши саг, хьо да варий, масала. ХӀанз шоана юкъе машар де бе венав кхывар. Цо йоах, хьона тӀа а вена йоах, из чӀоагӀа дехке ваьннав, йоах, хьоцара эгӀа. Ший бехк хеташ ва из, йоах, шийх. Ший бехке ва, йоах цо. Хьона къинтӀера ваьнна ва из, хьо шийна къинтӀера валар дезаш ва из. Вал цо аьнна дац хьона из. Из хӀама цо аьнна дац. Но оаха хьатӀавена, шоана юкъера моттиг тоае волча, йоах из хьога. Цул тӀехьагӀа вож вар волча дӀа а ваха, хьа дог кӀаьддаьд цо, хӀанз шоллагӀвар волча ваха, цунга йоах цо иштта. ЧӀоагӀа дехке ваьнна хьоцара эгӀа, чӀоагӀа ший бехке волга мукъарло деш, хӀанз хьоца та, тӀаваха, юхь йоацаш, мишта тӀавоагӀаргва хьо яхаш ва из аьнна, цунга из къамаьл ду цо, ваха вар. Из къамаьл де бакъо яьннай вайна. Цига из къамаьл де бакъо яьннай вайна. Иштта сесагаца цхьацца дола хӀама ала бакъо яьннай вайна. Но дӀахо, мича хов сона хӀанз Ӏа иштта, мишта яхаш. ДӀахо иштта харцо ювца бакъо яьннаяц. Из хӀама юкъера моттиг тоае Ӏа оалаш деце, дӀахо бакъо яц.